kichen hin, ja um hen. Pathen vopsa chu leiset miten en tahen. Ajeh chu Pa lunglhaina jal a tunia janggop chang lhon ahi. O numei, nangma hi natahsa a kona kijil a nahi. Genthei ni hihen, kipah ni hijongle, damlai kumkho a ding kakhut sui tai. Numei jipha chu a inneipu dinga, channa lallukhuh sangin aloupi jo. O pasal, nangma jong ka Pakai tia Pathen thilgon chu nahi. Ka ngailai sing sung lei ka kham hoi dan ham, damlai hinkho a ding kahin vel tai. Pasal jipha chu a inneipi dinga, lungmonna gou jouse sangin aloupi jo. Mi jouse lah a kichen hin, ja um hen. Pathen vopsa chu leiset miten en tahen. Ajeh chu Pa lunglhaina jal a tunia janggop chang lhon ahi. O Pakai, ka Pathen, na maicham chunga akitepna lhon ding, amjang in phat in, na lungdei insung nom semdoh dingin na maivah in hin sal in. Cham le lungmonna kipana hin jui hen, vannoi vah hi jing lhon hen, kumkho sot in. Mi jouse lah a kichen hin, ja um hen. Pathen vopsa chu leiset miten en tahen. Ajeh chu Pa lunglhaina jal a tunia janggop chang lhon ahi. Amen. Pathen in lungset in, khosung veng le area sung ho, boina, nungjing jat chom chom lah a kona, Pathen in eichung kit uva, tuni nikho a, isopite diu, Pathen mina, kichenna kin program ho, mutheina mang thei jeh a eikoi uva, amasapen pen in Pa Pathen in thangvahna kahin pe e. Tunia, Naza gamla, kalsong, tohkhompi, Sinai Lesa, Pastor ho, Upa ho. Chuteng le, ECLI, Executive Chairman Pu in, area sunga houbung mi ho, hung chom chom a, hung teng ho jouse. Pakai Jesu Christa min kangailutna salam chibai kahin bol in ahi. Tuni program ho, kin bol, ijakai in Pathen jeh in, Pathen henga keima taona in mang kahi. Kahin mansai lou ding le, Bouna, kopu ni sa tu ju he. Pathen henga taona mang ji le. Kakipah uve Pakai. Nalungsetna nangman neichan uva, Kholivel gamsung le area sung ho, boina lungjin jat chom chom lah a kona, nangman nacha toh neichom kit uva, tunia kasopite teniu, nangma hou dan dinga kichenna kin bol program kabol ho, anikho le anidan phatah Pakai nangman neipui lhun tah jeh uvin, kakipah uvin namin theng loupi kathangvah jo uve. Gari nisin a hung kalsong ho ahin, jet le beija sopi unaute ho, keng lama hung ho ahin, khosung mite ho kahiuvin. Kabonchauva nangman neiumpi uva, naphatthei bohna semte jal nangman neikoi jeh uvin kakipah uvin namin theng loupi kathangvah jo uve. Tuni kin bol program ho jouse nangma nakhut thenga neiboh peh uvin lang. Nang nacha keima jong hatlou lhasam kahi Pakai. Nagao dinga nangma neithum a neidinpi ding nakhut thenga kong kilah ahi. Tunia nangma huhdan dinga kichen a kin, neiding teni hin, palai teni hin, amaho jouse jong nangma naumpi a nadinpi dingin jong nakhut katao ahi. Program a min song ho, nangma hin nathusei ding, Reverend Pu jong Pakai nangma namanchah. Hiche program ho jouse hi nangma min loupina tukum tah chai thei dingin nakhut thenga hin lhanin, namin theng thangvah pumin Pakai Jesu minin kahin thum ahi. Amen. Molna hung ding sunga mipi ho ihet uva deisah chu, pu in tah in jongle, monu le anung buang a in pha pha na, achu jabolna ding lou dingin, ana ding na lam phante, amaho hung lut na samin, umu upa pu na in pui ding ahin, pu in mangba sen, a in pui hung teng le, monu le anung jui ho, palai nu le anung jui ho lamkai na chu, amaho hung masa min teng teng le upu lama hung in teng, insung mi adang dang ho, amaho jouse jong amaho nunga hung dingin Pakai minin kihetsah u ahi. Monu ahung tan, ngai pha pha na Pathen minin jabolna, anu le Pathen min loupina ding ding te le phante. Tunia, isopi teni kichenna, ina lei ding u hita jeh in, amaho jong, tungtong in, ina ding uvin tin, Pathen thu, moni tabang sungin kanei kan sim tai, tin le program ho kapat diu tai. Genesis bung 2, chang 22 a. Chuin Pakai Pathen in jong mihem pa a kona ahelhahna amu chun, numei khat asem doh in, ama chu mihem pa henga chun ahin puilut in ahi. Hichun mihem pan jong, tua kilhai hiche bu hi keima bung a kon ahin, abung jong jong keima bung jong a kon ahi. Hijeh a chu hiche hi numei kiti ding ahi. Ipi jeh ham itile aman hi pasal a kona kiladoh ahi ati. Hiti ahi jeh a chu pasal in apa le anu alhahkhan a, ajinu atolsah lou ding, chuteng le amani chu kitah lou khat kilhon ding ahi. Ephesi bung 5 na sim ve ding katin. Chang 21 na. Christa jana khat thu khat namun. Numei ho, nangho Pakai thunoi ja bangin, na inneipu chan u thunoi ja umun. Ajeh ipi ham itile Christa houbu chang ahi banga chu, inneipu jong numei chang ahi. Ama tahsa, huhhingna jong ahi. Chang 25 na. Inneipu ho, Christa houbu angailut bang le, ajeh ama kipehdoh jeng bang tah chun, nanghon jong, na inneipi te chan u ngailu uvin. Chang 28 na, chuti ahi jeh chun inneipu hon jong, a inneipi te chan u ama ama tahsa banga, angailut u ahi. Koi le, a inneipi ngailu chu ama kingailu ahi. Pathen le Pathen simna Pathen in athu chang cheh uva dingin Pathen in bohpeh hen lang. Tunin, isopi teni kichenna. Kin program ho, an kibona tuna hin. Pathen in eiumpi uvin program ho, boina hahsat ho lah tuna eiven uvin. Monu, mou lhahna lam program ho jong kichai tah in ahung kichai jin, tuni kin gon ho jong, amun le phat ho ihung thei tauvin. Hiche kilhon a chun, eiho houbung in, hitabanga Pathen mina kichenna kin, anei teng uleh lekha ho ahin kitah dungjui chun, alang lang a lekha ho ahin kitah in, boina ho le suhset ho imacha aumpoi ti hi Pakai min in kahin phong doh ahi. Chuteng le, seiphatna lekha hin simdoh inge katin. Golhang Lekhutinthang Haokip, son of Hamlet Haokip, Sileng village. Ama hi 2015 kum in Sileng Vangkho ahung cheng lut in, tahsa le lhagao a kitup tah a hinkho ahin mang tou peh e. Lhagao lam lou la, pengthahna dihtah le ahina toh bangin, houbung sunga panlah thei chana hin, la khat ahi. Chule Sunday school in lon lama jong teacher ahung pang tou peh e. Tuletua jong youth department member pang jing lai ahi kit lhonin, houbung in ama hi houdan thenga, ajinei thei mong nai tin, pachatna le seiphatna kahin pe uve. Upa Biathang houbung chairman, Pa Letthang houbung secretary. Chuteng le, mounu langa kona seiphatna le kahin simdoh kate. Vanjing khoa chengpa Sunlen Haokip le Nu Nemjalam Haokip chanu, Miss Vahneidim alias Vahsi Haokip, houbung dan thenga jineina aneina ding chungchanga, Vanjing houbung member khat ahina toh bangin, houbung committee in achung thu kholchilna kinei jing ahi. Ama hi hiche houbung sunga ajo chana panla jing nungah semngai khat ahin, houbung mitven in dan kal a achonna kimu pon, houbung dan thenga ajinei lona ding imacha akimu pon ahi. Hijeh chun Vanjing houbung in Miss Vahneidim Vahsi Haokip hi houbung dan thenga jineina nei thei dingin phattheina lekha hi akipen chule houbung a kona mitheng pehdohna jong anoiya bangin ahung kinei tan ahi. Pen kum, August 1993, baptized on 18th August 2010, Minister Doctor Samuel Thomas. Upa T. Semkatam, Church Pastor ahin, Reverend Pastor. Tin le, Ngamkilou Secretary. Hiche alang langa kona seiphatna lekha ho kahin phondoh kit lhon in, tunin isopite neo chungchanga seisel ding imacha aumpon, Pathen mina kichenna kin bolthei ahi nave ti hi keima area pastor Thangpin nu in phondohna kahin nei e. Tunin isopite neo Pathen mina akivotna chungchang uva, Pathen angsunga ikikhom un. Amani kivotna ahin ahetpi kisoh kei uve. Hiche kichenna hi themtah le phatah ahin, Christa toh houbung kichenna ding avetsahna ahi. Pakai ama ngeijin kana akhoa kichenna apanna khoa chun, hiche kichenna hi asudet e ti imu uve. Hijeh chun hiche kichenna hi ja umtah le thengtah a Pathen kisahna a bol ding ahi. Hijeh chun tunin isopite neo hiche kichenna kin thenga kichen dingin Pakai minin phat ho aman ta ti kahin ti e. Pathen masang le mipi ho masanga hiche hi mipi ho ti Pakai minin ti e. Mopa koma kona kasang kate. Gollhang le Thingtang nangman Pathen dan a umkhompi jing dinga, nungah Vahneidim hi najinu dinga kichenpi a nei nanom nam? Nei kanom e. Adam pen hihen, adam lou pen hijongle, ahaosat pen hihen, avaichat pen hijongle, ngailu a, seipha a, Bonphu jing dinga na kitemna. Jing e ka kitem e. Na inkhom lai seuva, ama ding tuma, kichingtup jing dinga na kitemna. Jing e ka kitem e. Kanu, subah ni kati. Nungah Vahneigim nangman, Pathen dana umkhompi jing dinga, gollhang le thuthung dang hi, na jipa dinga, kichenpi a, nei na nop na em? Nei e ka nom e. Adam pen hihen, adam lou pen jongle, ahaosa pen hihen, avaisa pen jongle, ngailu a, seipha a, donpha jing dinga na kitem na? Jing e ka kitem e. Na inkhom lai seuva, ama ding tuma, kichingtup jing dinga na kitem na? Jing e ka kitem e. Akhut jil na man dia kitem e. Tunin amani kipetna anei diu ahi. Mopa kipetna tha na kimasa te. Keima Letthimthang in, ka in, nangma Vahneigim hi, tunin ka kichenpi tai. Thina eiken kah sihona dingin, na anga Pathen minin ka kitem e. Amen. Keima Vahneigim in, ka inneipu dingin, nang Letthimthang hi ka kichenpi tai. Tua kipat thina eikan kah sia dingin, na koma Pathen minin ka kitem e. Hiche khutia mi Mister Letthimthang le Miss Vahneigim a dinga, Pathen le mipi masanga, akitepna lhon het jing na ding le, akingailutna lhon mong le vetsahna hung hi jing dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin ka than ahi. Pa Pathen, Pa Pathen, Chapa Pathen, Chapa Pathen, chule, chule, Lhagao Theng Pathen minin, Lhagao Theng Pathen minin, ka kichenpi tai. Ka kichenpi tai. Ti kihetna dingin, ti kihetna dingin, hiche khutia mi, hiche khutia mi, ka kichenpi tai. Ka kichenpi tai. Vannoija, Vannoija, ka gou nei jouse toh, ka gou nei jouse toh, ka lungthim ngaitona, ka lungthim ngaitona, tahsan umtah toh, tahsan umtah toh, ka jem e. Ka jem e. Amen. Pa Pathen, Pa Pathen, Chapa Pathen, Chapa Pathen, chule, chule, Lhagao Theng Pathen minin, Lhagao Theng Pathen minin, ka kichenpi tai. Ka kichenpi tai. Ti kihetna dingin, ti kihetna dingin, ken jong, ken jong, hiche khutia mi, hiche khutia mi, ka bulpi tai. Ka bulpi tai. Vannoija, Vannoija, ka gou nei jouse toh, ka gou nei jouse toh, ka lungthim ngaitona, ka lungthim ngaitona, tahsan umtah toh, tahsan umtah toh, ka jem ahi. Ka jem ahi. Pathen in ajom a agopsa chu mihem in sukhen ding hen. Mister Letthimthang le Miss Vahneigim hi hiche kichenna thengtah a kichen ding hin ana kilunghaito be lhon tan, atahsan lungkim dan lhon jong akisei thungto lhon tan ahi. Hiche ho chu khutia ma akibulpi lhon le takhut tah in atup matna hin aphondoh tah jeh hin Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin nupa ahi lhon tai ti kaphondoh tan ahi. Amen. Tunin, vangphung pehna maicham kisem ding ahin, Hiche lang hin, anu in phat la mang le ma, phat ti ka ti. Tuni chan geiya in, Lalpa Pathen, in, tunia kichen pen mi, kachate ni chunga. Mabana jong Pathen min loupina a manchah thei ahi dingin, achesa phat a hin Pathen thangvahna maicham le, ahung hung dinga, Pathen loupina dinga kimangchan hi asol theina dinga, keiman, Pathen min loupina dinga maicham kahi e, maicham kahi e. Pathen in lampi jing hen lang, Pathen in damna pha, siatna pha pe hen lang, Pathen in Laldunia chapa chanu hin siatna pe hen lang, Pathen in nu dang dinga, Pathen in chunga, Pathen in nangma hinkhoa, phattheina tamtah dingin vangphatthei tahen. Sopi, vangin Pathen in napi jing hen lang, Pathen in napi jing hen lang, tahsa damtheina mun seh Pathen in napi hen lang, Pathen in nanga kona, Laldunia chapa chanu mun seh Pathen in napi hen lang. Nungyi toh nache khom lai seuva, Christian insung nomtah in seidoh in seidoh Pathen in nangni ho in van ahin tahen. Pathen in taona tahen. Ka kipa uve, Pakai, seidoh nangma neichan uva. Tuni nikho pha nangma neimusah uva. Ka sopi teni, nangma houdan dinga kichenna kin ho, kitum tah a mang kit a, amani jong nangma na umpi a. Chuteng le, thudoh ho jong, boina imacha louva phatah a hin lolhin kit a. Chuteng le amani tah in jong, nangma angsung le, houbung mite masanga, kitepna ahin nei thei uva, hiche kichenna kin program ho, kahin man thei ho jal in, ka kipah uvin, kilou ding nangma jong. Mihem kahi uvin, ka lim lou nau, ka bol teu nau, ka toh teu nau ho. Nei le thu lou vang nei ngaidam ding ka tong ngaidam kahi uve. Tunin ka sopi teni Pakai. Hijeh a tuna imacha bolpeh thei thei ka nei pon. Ahung kong sopi unau te hon jong bolpeh thei thei imacha anei pouve. Hijongle nanga kona ijouse aume ti ka mu uve. Hiche ho jeng chu na min theng loupi ka thangvah jou e. Tunin, hiche jouse, ka sopi teni kichenna kin ahi, ahepi kahi ti hi, nei geldoh sah chu na min theng loupi ka thangvah jou e. Tunin, hiche jouse a kona jong lam chom chom a, thilpeh ho, alu lama ngailutna jal a pan hinla ho, Pakai, tuni hin, amaho jouse nangman na umpi a, ahin lahdoh nauva nangman vang na umpi na vang na umpi jong ahi. Tunin ka sopi teni jong, tahsa damthei le taningset nangman hin pen la, ka lenna vannoi leiset a, boina hahsatna ho, dammona thei ho, hiche ho lah a kona nangman na venbit jing dingin na vangbohna ka thumpi jong ahi. Chuteng le Hepa, tuna na min jal a kichenna ahin nei u chu na hi. Tahsa inchen khosa in sem ding ahiuvin. Hiche in semna diuva jong, nangman na kaihon jal na kithopi a. Sum le pai, inchen khosa ti hoa jong, lam chom chom a nangman phattheina boh dingin jong na vangbohna kahin thumpi ahi. Chuteng le Pakai, tunin amani a kona, nangman na gotpi, Laidulga, chapa chanu lungset nangman hin pe dingin jong na vangbohna ka thumpi jong ahi. Tunia ka man kin loupi nei mansah ding na. Christian hinkhoa jong, gamsung le lhangsunga manchah pha hung hi jing uva, Christian insung nomtah a insung jing thei dingin jong, nangin a insung u na lamkai a phattheina boh dingin na vangbohna kahin thumpi jong ahi. Tunin anu le insung mite ho, achate niu, chuteng le amounu, damtheina ding, phattheina ding le, inchen khosa ti hoa jong nanga kona vangbohna lam chom chom, angaichat ho achan theina ding uva maicham ahin sem in. Hiche maicham chu nangma hung kichoisang in lang, hiche maicham nangma hung vetpi in lang, ahin namtui tah Pakai angsung hung lhung thei dingin, hiche maicham hi nangin phatthei boh dingin jong na khut theng a kahin ngai ahi. Ima jouse na min loupi in lang, ka taonau nei sah ding ahi. Na min theng thangvah pumin, Pakai Jesu min in kahin thum ahi. Evangelical Churches Association marriage certificate, certified that Mr. S. Thang Haokip, date of birth 27 March 1988, son of Mr. Henry Haokip, resident of Shillong Village, and Miss Vahneilin Haokip, date of birth 3rd August 1993, daughter of Mr. Sundar Haokip, resident of Bajing Village, were united in holy matrimony on 7th April 2022 at Shillong PCA Church. Witness, Mr. Abdullah Haokip, Palai Nula, Ngaichingkim Tengkhang. Let marriage be honored by all. W 34. Houbung Chairman, Mr. Bojun, Mr. Pangsing, Tuin kichenna, Adang koi tabang, Loupi tah hiche Chaohao Pathen amasan thangvahna kape uve. Tuni nikho a hiche lai muna hung tung jouse, kin neite, kin chui nei jong le houbung in jong, ana kigel in jeh chun tuni nikho a hung kalsong jouse, abonchauva chunga kipa thu seiyin, chuteng le houbung kakhel in ken jong ngailutna chibai salam kahin pe uve. Tua hin aban a cha ve uvin. Heart of the Man pa le Song Church Secretary, lemna thusei ding pa le, anei pa ahin, Sian le Vate lasa dingin Jacob Nalvoi. Tilkhona thusei ding Reverend Retired Pu Jangthuram, former Executive Director, CCA. Chang lasa ding nungah ho ni tin, houbung te phat hin tin, abana Area Departmental phat hin tin, aban kit a pute phat hin tin, aban kit a haosapu, Khotol haosapu phat hin tin, keu keu a chun Vate la Jacob Nalvoi so hin tin, abana kipa thuseina, Pa Henkholam, insung te pa hin tin, kikhenna le kong taona hi Upa P Thang, Church Chairman. Hichu i pa mo, tu pa hin kimanchah na diu hin. Chule tuni nikho hin, pa min thum ma hi sim long ka tin lo ding le, atala hi kan je jong hin tin, abang changa kan ko jong le, chule nani kin thei na diu hin. 2018 batch a, tua le mata in Model High School a classmate ho ti kan, amaho jong chun phat amang mong ne ti uvin. Abana Pastor Paokhamang Tuibong, ama jong phat ko ta an phung ne, mi kithou lou nunga kiti kit na hi. Pastor Thangminlen, Imphal hin tin, abana Tinthang ni te ho, amang ni te le mun ni ho hin tin, abana Reverend Retired Wangkhomang Wanmang, ex-MDC Chairman hin tin, abana L Phaikhun houbung a konin, inang, Lamjang Kamchen an phung ji chun, ama chu amang ding bana kan pai hi, aban kit na Grace House Ministry Bangalore, amahon phat chan man kiti, hichu tuni, Hitin gon uva dinga in hap be thei kan kon doh thei hite. Tuni ti jong le, lemna thusei ding, insung mipa pa hin le ama kha, kan ti na hi. Kan sei ti jong le, ni ngai ti mo le na. Nikum September a kipan kai ta kamudoh hi, kache masat pen a pan hung kilem tou tou in, ani ve kache na hung kilem in, vai la la na la la mai ke. Ahivanga chu, chu a hin kakisei thei thei in. Amaho hi mo, kalunggel le Pathen in pha asah ahi ti. Mo kidohna hi, akipaopi lai le, hiti chu le va le. Hung da ta bon ti hi katoh jo jo, hiti hi te um, Pa Pathen kathangvah in. Pathen aphung ding na chan kahin, ta lamkai ho, ta lamkai ho, hiti hi, hiti hi. Tua kiti na, tuni hin ngaichat. Ahilou hung khan dinga, deichat ho jouse. Hung soh kei uvin, Pathen min in nachung cheh uva hin. Nahung lhun thei jeh uvin, lama nahung lhun thei jeh uvin. Nachung cheh uva hin kipa thu kasei. Tia, tia, lhacha ding, sa un ding, mu un ding ho jong hi. Ila se taona kanei, ti, bin kin kuli pa jong hi, mu un se ding, akikou ho hi. Damtah a hung lhun le ding ahi, na kitao tao le. Ala mo ko a kikoi ka tu te la, na thang un hi. Ket nam le la, si mo ko nam bo le la. Ilung ya ko le. Aba mun ki te ham. Ipu na tu se pa ni. Ko te bo la, o na ta la, na han ni la. Ilung la na na ni ni ta. Ele aba ta la, ni la ni. Abu ni tu la ni. lampi nga le ding ham ni ka jong ahi. Ti ka ma ko le jan a ti ka tai ta le ka bol le. Ka lung adam le le, nang tu sa tu ki tu lu la hung bang tu na le. Le ki u ma mo mo ni. Dei hem. Ka sa ding a dei hem ding tu, ne lu ko yin ko te wa. Ka ga lu te a. Song ni da pa ko ma. Ka ga ti ka ni tu ni no ba tu ni. Ne lu ko. Ka bon sa ni ka tu wa ti pa tu ke te. Ne lu. Ka mo lo ni a. Pastor la na hung sa la la lo na ka ti la ding. Ka sa kai kai la ka la se se ka la sa ding. Ya ko ka do la ding. Ka do la ka na la ni. A ka ni ni. Ni ka ni ka da ni ding. Ni ma la la ka la ma mo la. Ha ka sa ni hung ba. Kio, mi tam le jing, loi ka ni, tu jing mun le ta, mi pha la le, ha ta ni le, na ni ta le, na ni le. A pha ni le la le, ni pha ni le, ta la ni le, lo le na ta. A ha ha. Sa la la la, si la la la. A ni ko. Ko lo si. Phat cha nang wa lu, ka lung adam mama jeng. Na chung cheh a kipa thu ka sei. Chule, ka dinga, ka nu ka te ti dinga, ka nu ka te jong tuni dinga. Jani jong hung lou ko ni e ti sei jong. Ka la tuni dinga, ka pi a hung dinga. Chule, ka lung adam le jeng. Ka nu ti la, hung lou a, ka ban tu ti la, ka ti la, ka ti la. Ka nu ti la, ka ti ti, ti la, ka ti la. Ko le ku sei pa la ni, dei na na ka dei. Ka dei ho ni, ka lo ding su ti le ni le. Pa ka dei ka kan ban. Tuchung ka kini ka ria ria na ka nu ka te a, tucha a ka lia ka ti na. Ti man tong na la la ria na. Ti sing su ria, ka sing su na. Tucha a ka man ti, ti long te se tu lo. Na la a ko, ti pa ti ka ka ta ria. Ka te. Lam ha ai na ko le, tu lo ai lo. Ka la ma na ria ti tu ria. Ti ni kan tu. Ka kipa le ding. Tu kipa la tu le ni hung ha hung long kai. Hung la. Ka tu hung long ni bong kyo ni lu ta lo. Tu kyo la ma bong ta lo. Tu nang na pan ding e ta. Tu bia pa na ka na bong ho la ka le. Ei chi la kya. Khang na ka hop na dia tu ni tu. Sa long dia tu. Kum pina sen khang na ka dia sa ka na kum. Hong kan ni am. Nang ni la ku lung kan la ka da le tu. Ka ti pa le le na. Lo le. Ko to hong pa na ti pa ku la tu. Ni kan ni ding na ku la sa. Na long ku la ka le. Ka lung ni o ka pa. Ama ai le ku pa. Houbung te ka ka su ti yang ni. Tu ko he. Ka lo ni ta ni ama ni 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 ko ta ni. Ko ta ni ni. Ko ta ni ni. Ya lo. Ko ta ni ma ni ni. Ko ta ma ma ni. Ka nu ka pa ka nai hi. Ka na ne na tu lo. Ka pa dan mo ka nu ni ka. Ya tu. Ka Jong jong a khia jong kana nei u lo. Hia chu, tunia hi, ka chanu te an ti, ka cha ten man tha kan jo ti te ti hi, piang ko tha ti hi, kan ti lo lo. Iva ti lo lo. Masang ko lai ti lo ka dia lo ti na. Ha sa ka sa. Ha sa ka ti ta ti lo. All session lai hung pi hi le tua hi ti, ti ka tu na. Tua ka hung na hi tu, ka ta te, na hi na, na va hi, hi tu. School kai sa, bon va hi le tu. Tua ka nai tu, hi na le, ba la bol pa, ka ti le, ti ma ho ti hi. Ka ti a ti le, ka ti ba na hi. Hung hung lo a ti ti. Keima khang vang hi, ka neo lai ti vang hi. A ti sei le, ka lo ti vang hi. Ti sei vang hi. Ba jong kan thei kan, a thim kan jong kan thei kan. Lo jong hi, kan nu dia dia, kan dia. Kio hung te jong kan hi. A dam na lai, tua hi. Ki a, ki nu a pa ta hi. Lu ku kan ti ta. Lu na ti. Adang hi ka damna la hi. Ai ta hi chun, leiset kikhel, kum a vang chu ka la ngai chu na ta. Chun ka naopa thi ni hin, chun kia. Kum dia ki ta lo ka la ta, ka ta. Ka pa thi na ka ta lo, ka naopa thi na ka ta. Ya, kum dia ki ta lo. Tuni a ka thu sei khat hi, ka pate ho, ka nei kham kham ho va, in sim ni ka sim ko va, te va, in na chem te ko va le. Chem te ya na lo ka va, te. Tuni ko ni ya ni le. Mun hi ke pa ni ko ye na, ka ni va la, ka dan te la lo. Mun mo ka ni ko. Insung mi, ka ga te la va, ini kan ti ha. A, ta, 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 ba, kan ti hi, ka hin ti ni lo ba, ni ka pu khai le ni, ni ka ba, ka ti. Ama vang chun. Ama vang jouse hi, hi, hi. Keiho khang in, a hung che che na le chun. In tu jong hi, mi ham che la che, a che, ka pu che che, a che la, la, in pi la che, in tu che. A hung che che la che. Keima hung pa ta che, in pi la che. In ka hui ti. Ni, ni yo ti ti ma. Sang tan ki ba tu ti. La tong lu ka yang hi, a se ba na ka tu ti yang hi. Ka mi lo ba ka pu kha yang di. Ya ka sim le su ka pu tu le pa tu. La tu la ka le. Lakh khat le sang thum ka sang na chen thum ka. Ti chu ka pu ya le tu ni ka ya lo. Ka pi ni pi mo ni ka ya ni ka ya. Si ni na ni chen ni na ka ki ya na um ni ka ka pi pu ni ka chen ni. Ti tu ni ko ni. Kum le mai le lai le, kum ta ta ding ti ta ni. Kum ta ta ni ko le kum ta ni. Ka so ti la, a tu se ke ya ta ni, ta ni ta ni la, kum ni ta ni, ti se sa ni. Chi ma ma ni, ma na ma ta ko ya ke ta na. Sung kin ka le ya, sung kin ke na, ma na ta na. Ti ma chu, ti la ka ti ti ma a, o ni, ni a ti lo ni na. Ka tu, bai pi kam ti ko mo, ti lo mo mo. Na ka ti lo ti ni ka, ka ti ti ni na ka. Ima jouse eipui pau Pa Pathen. Loupina le pachatna thangvahna kape uve. kha sei nom kha ahi. Phaisa ding nai u, i ta u, i ba ding u ba. Pathen min jal a, Pathen hatna jal a, tuni tia tongvah gei a inneite hon deisah na loupi tah mai ka thangvah u. Ka chanpi vang jong i changsah u Pathen le insung mite hon jong kipa thu ka sei e. Tuni tia i sa hin, i ka ta thu a, tuni jong le, eiho bina ni kicheppi ding, thil khat ka kimu ding. Upa pu in, ei la pi ti le ban te. Ulu le lopa, la ho hu ti le ban te. Eiho in Pathen mina to pi su. Ei sa te la ban te. A pu ba su te o. Presented by Hingkon Male Boys on 7 April 2022. Leiset hinkho hung pei lou Pathen, gat le jan sa le. eijapi uvin communal voice, achunga kipa thu sang khat phong uvin. Tuna bana hin kikhopna kasei ding ahitan, tun Pathen chunga phat hung dingin, kikhopna kasei ding phat hung ding ahi. Masang, Pathen loupina sang lang. Chule a kikhopna jouse, tun lang, sabin, kai Jesu min, angai na, chibai kan pe ve. Tuni, phat hung kachan hi, ichan dinga kilom lou, ichan lou lou khat, sangpi dinga, inneipa, Vaipu Henlen in, ato ki ka eipeh jin, ama insung mite ho, chule, houbung lamkai ho, tunia hung khom, mo lom dinga hung mite ho jouse le, monu insung mite ho, Vaihing lang houbung ho le, langa um, area pastor pa hin, chule, mote ho, amaho jouse chunga jong, Pakai min in kipa thu kaga phong in ahi. Pathen lungsetna jal in, Pathen la hung kitoh sunga hin, hitabang phat chan hi, atamtam in matlab in anei be pon. Tuchung Pu Henlen in, chate ni, mo lomna thil jouse, thil jouse dinga eibol hi, matlab a lentah kanei. Chule kangam lou khat aum chu 2012 kum in office a na katoh lai in, Gangte Gospel Centenary akiman sunga, ECI houbung in a greeting sei dinga eibol u toh kangam lou mama jeng in. Hiche teni kangam lou te la kangam lou behseh talou ma ti le. Pu Henlen, thil bol nia, thil bol a kasei ni, thil bol na lentah aum in. Ajeh chu, ama hin kasei ding jong ahesoh kei. Kasei lou ding, kasei lou lou ding katai le aman. Kei jeh a chungchang a comment abol ding kahesoh kei. Kangam lou ahi. Hitabang chu, Gangte Gospel Centenary kibol lai jong chu. Amaho koma thusei koima nom ding diu a sohcha um lou ahi. Koima pasatna chan a sohcha um behseh lou. Anung la khun, amaho hung lungna khu, jipa hile, iju, anung jui teitei ahi. Tia chu kanang ngam ahi, hijongle, hitabang phat pha, aman jong ngailutna jal a itia kei kadin thei jin, avel in Pau Pathen kathangvah kit ahi. Kanang lam thum thum jan ni hin, ECI office a kana Tuibong lam kona, auto a kahung tou, kahung tou dingin, tua tunia, bial ho ta maya, eihin lamkai, Pu Lianmang, Executive Chairman pu, ahilou le ECI Chairman pu, ama toh, tuni kahung lam ding chungchang kimu dinga Tuibong lam kan jot le. EAC houbung a kaloi ngai mama khat toh kakisuto lhonin. Aman, tulai a ipi ipi nabol ji ham atin. Ken jong chomcha kaga seiyin. Tuni jong le hin, deimata a, silen a, kaloipa ngaida, Vaipu Henlen, molomna a, kache ding ahi kati le. Ipi tina nasei ding ham. A minister ding nahin, ahilou le ding nahin natin. Thusei ding kahe kati le. Ama chun kangam lou khat in kibelap sah tin. Pe ka no ro, atin. Ama pa le ama ho chu, ama chu ma pau chu ahin na. Pe no ro, pe no ro, atin. Ipi ti ham kati le. Mo lom dinga tilkhouna thusei hi atangkai mo, ati. Apa chu um poi ti chu ma. Monu le mopan umkhom angai le ti chu ma. Akisei khat cha hepon monu le mopan ati chu na. Tia chu pe no ro ati. Ken jong, hung kiphun ve, kan hung kan kong in. Tunia hi, naote din vang, ka thusei ding ngai nan le, di ka kin yang. Ipi jeh ham itile, tua hi va Kuki kita hi, Satan hin, Lalpa, banner a Bible chang hi, nanin, nadei ka thum am, ahin ti jing dong na. Mi am am na Lalpa, nadei Bible chang hi ka ngai. Ahangpi a chu mi am na tau ho. Kichenna hi mi jouse lah a jao na, ti chu na, kiha man chu ni. Ahi a kam lon, kichenna hi mi jouse lah a jao na, bang cha i ta jiu a. Ahi a bol lou tampi ti chu. Ahi na ngai, nadei mo na tin. Chen chu a chu, ipi jong le, tu mo se jong le tin. Ni ko lo na se ni le. Ni jong chu ni ke tau ko ni, ka ngai tu. Ka ding ding sa tu a hi, ka ti sei ahi. Ka ma jong ka sei ahi tu. Ni se sa, ka ni. Ale, ama ka ngan sei na, ni man ka ni le. Ka sei ta, ta ai nai ti ka het na ka chu. Ti Bible chang ni kan sa le. Ti ni tin ka gel le, na ni tin ka gel lang. Ka tia ka le. Ama ko le, a pai ti na. Ko ti da bang ka jo a ka loi ban. Ke ta no, ti chu, ti hi na, ti chu. Ka le, da le. Ti chu, ama ni tu mo ka ko ba se ye. Ti Bible chang ni Hiche ka kikaina hi tunia ka topic ding ahin. Pastor jong, kan la uri pon. Hilai a hi, tua i ka ngaito u chu, ken jong, 1977, March tarik 10, nia chingte a, ka inneipu toh kichenna ka nei lam chun, kei bang bang pa chu Reverend T. Puma ahin, ningkum lam ka nama, kum kichai lam kum le kum a ti in, kum a chairman ko, Upa Rimang toh ka sei khan, ken jong, mi thina ngai thu ka sei nom lou, mi thi chun phat chan khat ka lam ahin, keini Bawngpa hi chun. Ama hiche nia, keini kichen nia, a thusei khat, ken thu chan dia ka sumil lou chu. Christian houbung angailut banga chu, inneipu hon, a inneipi angailut ding. Chule, numei hon, a inneipu te ajabol ding. Hiche tilkhouna seipa chu, tuni chan geiya ken ka sumil lou ahi na. Hiche chu, chomkhat na, tua thil asesa, chomkhat ka ga nung chu ahin. Tua chun tunin, hiche i nung na diu hi, naote in jong, nung diu ta, ana ngaidam dingin Pathen in na bala ni in. Tunia hi, Pathen na le, tu si tu tu ka sa. Asa wa jong, asa wa mama jong ka ta sa ni. Athil bol ho, jong ke ho, ni na ho. Le, tunia ka bol ho, ni ka na ka le. Wai pu han le, ni na ko ya na sa wa, tu ni mo ni, tu ni ka na ne. Son jong ko si ya ma na ke ri ni. Ma na, ma sa ho ma ni ka tu la si ye. Bible chang i sim na ding uva, na kai ka mi tin. Ephesi mite henga Paul lekhathot, bung 5, chang 20 le chang 21 ni, tunia Pathen thu i pon na ding uva, chang chang te ahin. Hilaiya, Tuipa bung 9 chang 9 hi. Na hinkho panna ding, na dam sunga hin, na deitah na jinu chutoh, nomsel chang hinkho mang hon in. Nupa hinkho nomsel chang manna ding chu, ipi man diu ham ti chu, hiche Ephesi bung 5, chang 20, chang 21 ahi. Hiche thu hung sim ahin, Pathen thu hung ngai le te. Ephesi bung 5 chang 20, 21 hung sim le te. Imati chanin, imalam jouse a dingin, I Pakai Jesu Christa minin Pa Pathen thangvah jing un. Pathen janan phatthei phatthei un. Bible in a kisei u version a chun Christa janan phatthei phatthei un. Pathen in athu isim u, lungsa in phatthei phatthei un lang. Tua kona, tua dia tua kahi chu. Nupa hinkho lungset a imanna ding hi. Ken athu chu ka Bible chang sim chang sanai, ka pat ngal ding ahi tai. Thusim khat kasim na chun, kalungthim tong tong a jing kei hinkho jong thusei khat aum in. Hiche chu ipi ham itile, nucha ti chu, nucha ti chu ihet na diuva, tunia mou lom hi diuva het na diu chu. Tua mounu, ichanu, ti ding hile, atua hung ding lou, mounu, anu le apa, lim a pi, la anu chu na. Amani tabang. Mounu khat le anu kihouna chu, kalungthim tong khat a aman. Hiche chu chomcha in sei kate. Hiche mounu hin, ipi asei em itile anu akou. He nu, ka innei thu hi kakop in, kakop kal jeng tai. Hetdoh tai te. Nei kithopi lang ka innei thu hi khat tate, kati chu ama chun. Ahile, anu jong chun, achanu chu thusei chu hoitah in angai in, henge, kakithopi ding, na innei thu chu, thutah in nakop val ahile, itha ding ahitai ti chu. Ahile, Bible chang sim chu, ahile, Christa janan phatthei phatthei un ti chu. Hilai chun, anu chun ama koma asei tan, abol ding dan, kahil ding ahi. Chutia na innei thu chu tha ding ahile, ati. Na innei thu chu, akimo tha ahile, inicha songkul ding. Leona ding jong ileo ding, ti chu aman, achanu chu ahil masang. Hiva chu aman achanu koma chu ipi asei em. Amasapen a asei chu, nang hi nikhat ding toh kilou lou a, ahoiya, ahoiya, nakisem ding ahi ti chu na. Hoitah a nakisem ding. Achuti lou le, min hin aholom ding ahi ti chu. Hoisel cha nahung kisem ding atin. Abana chun, chule na inneipu itha gona bana hi, na inneipu chu khatcha, masanga sanga hoitah a najet ding. Anu nahilna chu angai leu chun. Abana chun, na inneipu nasei sei chu khatcha nangai ding. Hiti ho chu ibol lou va le nucha a, ama khat lou hi chu, ama lou hi kitha thei lou le. Abana chun, na inneipu chu, natha go, kitha go, ama nahet louna dinga, hoitah a napachat ding ahi ti chu na, anu nahilna chu. Chule, ama chun ipi ipi ham, ahi lou a, nol lou a, nathu hah ding. Ama itha go na hi, kidang doh vela, pan nalah ding, ati chu. Ipi tabang hinkho, itha go sunga hi, adilou ipi lou, aphalou hin bol jongle, ama chunga engse, thanse, nabol lou ding, ati chu. Chule, hiche tabang program in man sung hona chu, program in sunga chu, nang hi thusei pa, thusei nu a napan lou ding. Thilsei ding jouse nang nasei lou ding. Ama chu asei thu a napansah ding. Hiche a decision making tabang a chu na, ama chu napansah ding, ti chu asei. Chule, abana chu, sum nanei tamtam le namu tamtam a chu, na inneipu adei dei, angai ngai, nabolpeh a, nachohpeh a, nabolpeh ding ti chu, anu nahilna ahi ti chu. Khat asei kit chu ipi ham itile, ama masanga hi osang, okeu leng ding, nabol lou ding. Hiche ho chu nabol lou va, ipi ahile min, hiche nucha hin, a innei, ajipa, achanu jipa hi, atha go ahi ti chu ahet lou ding ahi. Ahile, hiche phat chun aman, achaina abol chu, highway tabang khat, bottle neo khat hi achai a. Hiche bottle sunga kikoi powder hi, Henge tuni lha 6 sunga hi. Aneh in nabol seh le, ol ol a hung thi ding a chu, hiche powder hi nalha jiji le, hiche aneh a hi na. Ahile, hiti chun achanu chu, adoh ahi. Achanu jong, apan tah in chu angai in. Ahilou ahile chu, Christa janan khat bun khat mun na. Hiche monu jong chu, anun ahin na chu, khat cha mana. Chule anun jong, achanun, Ei neipu kati chim lai khat hi ve ti chu atha na ding a chu. Achanu thusei hi apapoi tia da lou ana. Khat thua khat nung tu hi chu. Hitia kahung che uva le. Ni 30 jou a chu a result hung soh. Ipi result hung soh ham iti le. Achanu hi hung a anu koma chu hung sei. He nu, he nu. Ka inneipu chu phat ga poi de ti chu na. Anu koma chu. Ipi hi na ti le. Na sei jong ti chu hai ta ka bol a kai le. Ka inneipu chu aphat ta dan na. Ahinkho hung kichen in. Ama ta hi chu ka nom tapoi ti chu. Chuban a chu anu chu ipi sei ham ti le. Henge ka nao ken jong. Ama thana dinga, amel a, nalha ji ding, athina dinga, ol ol a thina dinga, nalha ji dinga kati chu, iron ahi ti chu na. Iron ahi soh le na. Iron ti soh chu, amel a, nalha a, ahung na dinga, adu a, Em la ka ba ne na dinga chu kana ti na ni na. Na nei chu ka ta hu mong mong ngai chu ni ta chu. Anu tong kyo ko ta chu. Ti ba chu nun a sei ding jan ta chu. Ka nao, adi ta nang lo hi. Nei nei pu dinga chu, nang in na thei la ke. Nei nei pu dinga chu, nang lo hi, nei nei pu dinga chu, poison hat ta lo na he. Chu na. Pasal jouse hi aphalou koima cha aumpoi, ati. Pasal jouse koima aphalou nom aumpoi. Numei hon, ichon ding doh, ikhat ding doh, ihet lou phat le, pasal ho chu aji lou ahi ti chu na. Chuphat chun, anu cha dang chun, akipah mama jing man khan na. Koi, khanun jong koi, atupa ti dang, ama papa ti dang, kha man a chu. Khanun jong koi, ajipa kha man a chu. Ilungset a, hinkho hung chel jong na. Hiche chu ipi jeh a le. Christa jana, khat bun khat mun. Christa pang hi chu na. Hiche a anu in, achanu, jinei no, jinei lonu in, a inneipu athei da jin a, atha gonna chu, Christa apansah chu, achanu, na inneipu atha gonna panpi a ding a chu, ama pang lou a, Christa apansah le, kichamna soh le. Tunin jong, nupa hinkho, lungset na ding a, Khatang ahin, ding ahin. Khat jong, khat jong. Khatang asei ho jong, ding in phatecha najui a. Ding in asei ho jong, khatang in phatecha najui a. Chule nangni sei mai mai lou a, nanu napa toh, nangni toh toh nua, nangni toh toh teng lou le. Tina hari man tapoi na. Nupa hinkho, lungset chu, audin ta chu, kichom lou chu. Tina hi wa kasei chu, Pathen lungsetna jal in, kamong u, tuni kum nga abou nai ta na. Kei hi mi boi kahi. Ka inneite dammo masanga chu, ka pension masanga chu, jingkal matah a jong kholchil ji, dokan nei ji kahi. Ahin tilkhu deilou kahi ti na. Ka inneite in, kum 8 na program ka dam jong le, edin sa, program sa ke chu. Ale, ka inneite hung damlou le, iti dan ti chu ka gel le. Tua ka monu khun, kum 6, kum 7 a program ka nei jong le. Ka pa en le ka pa, thei lou le, en lou ni sa ko ti na. Ka inneite kan a pang ti chu, ipi ti chu. Pathen lungsetna jal a, kum 7 a, jingkah le, vai ma le vai, ula ke vai la, ama nao son la le, le, ka monu chu, hung le hung na hung ma na. Hepa hi chu ama mo, ati tai chu na. Hiche chu, Christa jal a ina toh pa hin, insung a chamna bui ti chu, ahin lunglut ngai. Iba chu tunia hi, iga sei doh nom u ahin. Hijeh chun Peter in ipi ana sei em? Peter lekha na chu, samkeh hoi, michen, ponsil, sana ki-o, ahilouleh polam jen a kijenna ho, kijenna ho chu, kijen lou nati chu na. Lungsunga bukim mi, nunnem le nunnem, genthei lou, jen chun kijen lou nati. Hiche pa chun insung ni lou ni asem doh jin. Nupa hinkho nomsel chu abol jin. Tunin phat dangin, kidin hi sana ham, sana bilba ham, ahilouleh sangkhai jat ham, abol tia. Ama toh akimin suh le, anupa hinkho nom. Hiche sanga chu ima bol ti chu hi jong le. Hin, kingai ta hin kon na le. Kidin hin, sana bilba sanga, michen ponsil pai pai sanga chu, hinkho nom ana nom masa le. Anu le apa jong, kipah a, hiche hinkho nom chu, iman ding ngai ti mo. Tulai hin thuche phalou tah khat, Peter in lekha thum a asei u hi, ibang uva, apaleh lam tah, eiho hi, aching aching, ahilouva, alah uva, thusei ding tam, tam le, kati ho kalam, tampi um ta na. Tulai a mi tamtah in, WhatsApp dunga, robot dan a, akehkhang le le chu, akhalang a ilah na ding uva, kaga sei uva, mun ding hiam hiam. Pasal ho hi leibui a kisem ahi, Pathen a kisem ding ahi. Numei ho hi nahang chu sabu a kisem ahi jeh chu, kangte a ite a po po ding ahi. Hiche phalou tah, ibol ding ahi. Thil ding hi ati lou, lou hi ibol ding ahi. Tunia kasei nom chu, Christa jana khat le khat, iti kasot tou va, kanila tou va. Mabana kalisu na va, tua kasina va tu. Mabana inau den ni va. Christa jana, nupa hinkho bomcheh a nang kam ni. Amani jana tu. Ate, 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 ko. Va, ate, va, va, ko si, ate, ni karan va, va. Mo va, ko ni, ka, ka, ni, ai, ni, ana to ni. Ana ni sa, ni, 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 ni. Hijeh chun Christa jana tua nunga, nupa hinkho bomsel manga kalisu ding ahi. Pathen in atu chu lomsa in Pathen in atu kahan. Mera Jesu ho, te dinga chu kachanu kan buyan kasa dinga na. Buyan le in, ane la ra ya na. Ama permit pen pen. Jodi nunei ding ama, ready na na min ding ka bol tai. Kei ka tou tou na man, ka sa ka pat ding na ni. Jodi jong ding ta le, ama ka sa sa le, kei phan jong chu, kei pon sai ta ding. Kei pon ta ding ka, ka na na kai ta. Jodi jong ding pon sa na na min ding. Yer bui son, monu le, mopa, kei ding a bol tai. Tua hi din, tua hi len le, ai le ti ram ni din kan bo bin, ram ni ram ni ram. Monu chu ate ti bom na hung ding in tin. Ule, nao kum ba cha pa kan na hung ding na. Nang ya lai, nang ya. Vachai la khat ni kan kin la dingin tun houbung te phat na kiti in. Chuban houbung te phat na hin departmental hi kipah in ahi jiuvin. Aban kit na ding ahi area departmental te phat hung kit ding ahi. Hicheng in kol hao te. Amasapen in church committee ho, kutola church committee ho hin tin, tuna apan mana kan tu pe ding ahi. Ipa Pathen committee. Houbung, anu apa na bukia, anu apa, anu apa. Aboi lam sa kinai na, yo, na, yo. Apa kisei sa itu, kami amia lo, amia nai lo, tang lo, ta sa lo. Tunin tin, lo lang le, tunin bang. Ama tu ta le, ama le, aboi na dala, mipi jong, mi som jong, mi jong, mi pa jong, mi jong. Ahi kahen. Ama, kalang ka tung kai thang ba ai. Again, tuni hin, again, manga ba si, ba ni hin. Ama hin nok ni kit lo jong le, ni kit pon hin. Ama na hang ki bang. Pathen min loupi doh sana ri ka yo ni le. Houbung te nang ka kipapi mama ding. Ni bai kong. Tin tu lang ama ni ka hin ti lo ni. Apon na pa ka hin ti lo lo. Ama ni tu. Ahin lo hin sa ahin lo le. Abulpi pa ti le mo ka lo le. Anu le pan. Houbung in. Ka bang tu pan mo ho am le. Bel khat, ko khat, som khat. Kipa ding ding te, ti hi, kan ne kon ding in. Tuya kum vei chan na hi tan, ka sunga, no lo ni. Pa he le ni ni tin, tu te le ni. Houbung ni te tin tin ti san lo kan te. Hello. Ini saya dengan department. Mission Board ten jong tunin, chate neo naote neo, Pathen thu dan ding, thu ajui na hana kipapi na vetsahna thilpeh kape nom un, secretary nu hung in tin, mihem phat thum aneina, phat ni channa, Pathen loupina dinga, asuhpeh lhengna hon, kipa thilpeh le vang kathumpi na, Pathen kathumpi nau ahi, hi, monu le mopa, secretary nu le na kipa ni. Masapen pen in, tuni kin gol loupi tah, eimusah u program in hahon aman uvin. Nute ho jong, kin nei mai, nute jong, kipapi na kape nom uvin. Tu hon jong in, area women department hon jong. Itobang kin gol loupi tah iman kin gol loupi tah hi, kakipah nau vetsah in, kape nom uvin. Kei kha in chan, chan tin Pathen in, Pathen bou in tin, Christian insung nomtah sem pa ding Pathen in, Pathen bou in tin, Pathen nau ve, kipah e. Khanglai Chan Khompi te ho in jong, ka golpau, Pathen thang, Pathen nau dan thenga, jinei thei dinga hinkho aman na chunga ka kipa thu in, adeh in, houbung lam, ahilou le department dang dang a kon in jong, seikhatna tampi aum tan, chujongle, khatchung cha kan nan ding jin, ama hi, neocha khanglai sunga, hi poimo tah a kanei u ahin, tutua jong ama hi active member khat hina lai ahin, khanglai sunga dinga jong ama hi, kakineppi pen u, apon ho pen, atom ngai pen le, jakai a katina jouse u kadoh pen u jong ahi jin, Khanglai Chan Khompi ho in jong, itobang kin loupi tah le, Khanglai Chan Khompi ho bep tan thei dinga, koi man na chunga, keiho Silen Khanglai te in jong, kakipapi nau, kavetsahna thei sun u, tin hiche bel hi, amani kona hin tilou in kating, chu kei phat kachen jong hin koi koi tin tai. Ti hung kisei sei le, department kala AWC, Mission Department, Women Secretary, Youth Department, DPS, Musical, Sunday School Board, tia ma le ni ti unit kan hetsah uvin masapen in AWC. Kipa um hetsah uvin. Hitobang tuni a, tuni a, kin loupi tah, mi hetthei le, area deisah le, houbung deisah le, Pathen lungdei a kin ahin bolna chunga hin, area miten jong kipa um akisah in, area min kipa thilpeh Bible, Holy Bible khat hi akiti nom in, thil dang tamtah um nang jongle, hiche hi ijakai chan kim ahi. Kingaina lang, kasitna lang, kipana lang, khankho lang, lungkho jongle, hiche hi ikim kei ahi jeh a hi, khomkho tah a ina sem diuvin jong Pakai min in temna hung kinei in ahi. Chule hung din ga le jin, Area Mission Department in jong, hitobang, program thenga, jinei nauva, kipa thilpeh ahin bol uvin, asumin, digital in, keiman, hin tilou jing kate. Amen. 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 Tin kichai chai le, EPF te, ana kisa dingin. Amasan, tabang khat na tamtah in sa Pathen in sin, Pa Pathen thangvahna sang pen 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 e. Tuni hin, Area Youth Department, Committee member ho hi mi khat ka pun le na din ka gel in ahile, kipah kasa jeng in, thilpeh, thupi po chomcha ka houlim nom in. Tamasa chun, lai kum a, Golhang Tonpa Seiminthang ahitai. Ama hin dan theng in jinei na nei nei le. Department nasatah in choi ngai kasa in, ka kithanghat pi ka kipapi lheh jeng in. Ahinla, aban a hin, hitabang program a um thei poi, tu tam a hin, kum tam chai kum lam a hung kit tan na. Chua hin Golhang Lengsing hin, hitabang Pathen mina, jineina, dan theng a jineina nei kit pa hi, kei a ding in jong kithanghat in kasa in, chule ka tohkhompi, member ka chan khom jouse a ding in jong kithanghat in kasa lheh jeng in. Chuteng le chun tuni hin, ama kichen nia hin kei jong, tucha kahi, tucha ding lou kahi jong le, ka man nom jeh chun, kahung ding ahin, lai hin ahin, mi tamtah in Vasi ti min a mi bana hile, Dinnu hung kati kila ngai ding ka gel in. Aman jong, tohkhompi le Pathen thang hi keiho dinga area. Atin kei area chu department ka lutna kichan a Samphu hi tam ni na hi, kichan a hi. Kiloi hom te ka hi vin. Chan nang jong, area sunga hi ama jong Pathen a dinga mangcha khat a hung hi jong peh na ding hi tunin. Aneipi, mounu, ka mounu chu ahin, hung lam in na. Hia chu mi tamtah chu ji hung nei ding le, area sunga man thei lou min, chu chu hilou dingin, area sunga chu department ding seh bou hilouva, department, chom chom a jong, lamkai khat a nei poi nan so tia, nang jong area sunga lamkai khat a hung tong dingin, tuni hin Jesu minin, kei sang pen, kahin nei ding ahi. Chuteng chun, area chu department hin tabanga, dan thenga, jinei a mai le sem mi a chun. Department committee member ho, dan thenga jinei, dan thenga kilham ahile, dangka 2000 present bol diu ahi. Chu present chu ka bol diu ahin, chu area department in bol chu area sunga, angai jouse kibol ahitai. Chuteng le chun area sunga hin, atohkhompi committee member ho hin, tuni reception a, thil ipi ding u sung chun, khat bol u te kati kit uvin na. Hichu chu tohkhompi hon, hichu ahi min tin chule, area chu department committee member ho, hung thei chan, kiti na. Pastor mi kiti le, avoi khat hung thei chan, hung thei chan uvin na, amaho. Thilpeh u nai ka neo tin din na, ka department chu. Aneipi in jong, area tohkhompi a ding mu chang hi hi, kati mu ding mu. Area chu department committee member, pastor le nu ding lou la jong thang te, lang ding jong ding lang. Amani lang an ding lai bin, tuni nikho a, present ka kibol u hi, finance pa hi sim ba na. Ata ma um ko. Kan sim sim na ni, hung te te hung ven dang, sim ni. Evangelical Youth Department le na Powerhouse Pastorate Area HTA. Minun Jempho, Tangpa le Tinthang Bokit, Toiti Laitan Chun le John, Ngaimite Nalo An, Toikhal Bokam Mati, Chathei Tungsun Katlam Dam, Lamchun, Chunmang Bokit Malsom, Dam Niang Nuya, Dam Kumkho An Sen Angkoi Pidin, Lanu, Vanei Din Bokit to, Chung Kapi Le Houbung, Ami Jata Alaya, Somai Lo, Somai Lobui Ang Bome, Kamlai, Kamko Chung Pathen Malsom Chang Chang Chung, Pathen Malsom Chang Chang, Lunghan Kamko Tunlaya, Lungmon Kipa, Lungmon Kipa Nan Sa Hen, Sa Dana Win Sa Hen, Chule Ju Lunghan Chung Pathen Malsom Chang Ko Nang Ni, Chairman, Village Civic Treasurer, 7 April 2022. Hiche hi ken, kei lou le ni ka ding, chule tohkhom jong ka ding, ni la na kan le, ni ding ka ding, ni ding. Masapen in, ka dang khat mai ti ba. Ti ba ka tin ka kan nan. Area Taokhom PPF kiti committee, area mite hi Pathen a kitoh ti vangin tunia hi Nau Kinthang hi kum tampi area program hin taopi tan. Aman jong kipe lou, aman jong Pathen natohna hin tahin. Iti te hin bolpi ding tampi kinei jong le tuni hin kimu poi. Kimpi khat toh a kimu uvin, hiche hi Ringpi pan isim doh kit hen lang. Tuni hin Nau Kinthang hi tuna kipat a mipa hi ding tan. Achanga hi program ana ta ahi. Tua hi a-inneipi toh ana ta khom. Tua tho tah a area ding a pan hin la jing ding tuni hin a-inneipi toh. Kai ti hin ti pha tua ni. Tukum a kichai jeng lou dingin, Pathen pha jal le. Kum tampi jong in tapi kichi ding jong tuni hin. Pathen masang le mipi ho masang a kahi e. Thilpi pa hin sumdoh pi ho phan ti, ti man tu ni. Ahin kipa uve, program le Pathen thang hao ke. Kum man pa vang na, min se kum ma, min man rai tu, vang ni dun, va, va, va si. Ko jang ko kong ni ta in, ko se mo mo ti ti, mo to kong ti ong ki ti na. Member te ko ni jong le, atan na ho la ko mo ki ti pa in. Area in te ti kan ti ve. Weekend sung mo sem do dingin kum mo Pathen in Pathen na u jing. An ta hen. Member, Upa, Ko Thangdin Vangse, Chairman hite, Reverend Thangkendun Kigen Vice Chairman hite, Mister Lethang Haokip Secretary hite, 27/4/2022, Thursday. Evangelical Prayer Fellowship, Jamaat Hall, ACCI. Kipa uvin, nikho pha ipi, Area Sunday School ko ni jong. Bunan lai chu na pi ro ni na ni. Pi la ko pa ta. Kipa uvin pi, ai pi lo ni ma he. Sunday School ko na sa. Finance Secretary, ei tu tu hi, atohna lam lam a hi, seipha kachan u. Abul chu, principal ko ho, hom kham kham. Inchang lam, inchang lam sita. Ken sing sing ka tewa le, kipa thilpeh. Gollhang le Putin thang ho ki, kipana hi nang di, kan sunga sapi di mun pan han lang. Christian sung lung sim ho ki, pan han lang, ngailutna. Nei kum gollhang, Pathen ka sung lung ta hai. Chuma pa Pathen ko na, kin se kumin Christian sung lung, nei sim ho Pathen ni ka ta mo he. ZCA, Church, 7th April 2022. By Area Sunday School Board, Area Forum, Pastorate Area. Jose, Pa Pinhang. Kipa min ko chun, houbung sung ko ko la, houbung sung ko area department ko la, ko sai ta. Tuhin, akino ta sa no men, Bangalore lama ho ta, hin piu la. Amaho kile u e, e, kiang ke tuan, piu ting ta, tuan ba se la se ring ma ke tin, ni kilim kilim tun, Base of Ministry Bangalore, amaho hi, phat kan tin. Phat kan tin, jong le, phat e, piu, piu, la, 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 Loi Pau Tinthang hi, Thema ho hi, Joint Base of Ministry ti. Lai a sunga jong se, Pastor Alfio Lunglen Haokip, ihetsoh kei diu. Ama in amat thu, Legend of Ministry ti a la kasah khom ahin. Ithei dan bol thei dan imacha poi, tun loipa min din, puan sil khat toh, memento a che sim te, kama kahin sim a kahin pu ve. Che ka pi ko han ko pi cha ko pi kai han te. Legend of Ministry India, Hamjang Khanna, Tangval Tinthang Haokip, Headmaster LEMHS. Thangkhat val lai nanei sun. Kum jot lou bang chu ti dia, Langnou Vanneikim Haokip toh, Pathen le houbung mipite masanga, nakikhuhsut man jal in, natohkhompi chengin kahin kiatpi uve. Christian insung nom semdoh ding le, chapin dingin, chungbangpa Hamjang Khanna chan ding man ta. Signed, Pastor Andrew Lunglen Haokip, Founder, BHA and BHM India. Signed, Mr. Haominthang Singson, Coordinator, BHM Manipur. dingin, chin ngai thau tan. Amasan pute kha ning tin, pute ang kichai chai le, Sabol Haosapu, aman phat an jom te ding kan sei. Tun pute kha, phat an ding kan kou. Chule, damna eipeh. Kalunga Pathen kikoi louvin. Kahung kha thei, kagel thei, Pathen in eipeh. Hun pha eipeh Pathen chu kathangvah e. Nangho lah a kajao thei jeh in jong Pa Pathen kathangvah e. Kei hi, Lekhokin khang tah tah kahi. Leng lai uva pat a kahi. A u nu le ama hi kai le thei ahi ta. Ama hi, lai. Ahinla, hiche chan hi, apa hin genthei na, hesona, lunpalna, chan chan tampi aume. Ahin hiche hoi Pathen in apeh jouse ahi. Anu apa, mite ho jouse toh Pathen in apeh ahi ti hi ahe in. Hichun Pathen in ajabol un. Hitobang a chunga hi, u le nao le mipi te ho khomna a hung pang thei ahi ti hi kaga seina khat ahi. Tunin tamtah kasei lou ahi. Kei jong hi sot thei lou ahi. Mizoram a kan je chu, kan a kan ko ma, kan je, kan je, kan kha, kan je, kan kha. Mihem khang hi, chan ka ta mihem khang ka hi ni chin jo hi ka ta hi no ni. Mihem khang sunga hin chun kahin nang saupi hi kajong e. Pathen in hun loupi te hun thum ahoi. Hiche hi hol le hol hi. Anom lou chang, ada lou chang. Hiche hun hi, hi thum hi ipi ham tile, teni kho ni khat ahi. Kipa mama. Anina ahin, khang kikhelna, upat le khanglai kikhelna. Jinei nikho hi. Ipute ipate phat lai jong chun jinei hi kiti hi amaho an houin na nei, hoi nei kiti hi nei thil kei bang le dan thiam aum in. Ipi ipute khanglai chun hichun anu apan, ana pui uva, ana doh uva, anu le apa ana kihouto uva. Ana pui ho chu chongno khai lama kipui kiti ahi nai. Hiche chu, amaho a dinga chu dan chungnung pen, dan chi pen ta. Hiche thakhe a chu eiho hin, chongno khai lama kipui kiti hin pen pau hi, holy marriage. Hiche jinei ni hi mi tamtah in ahei lou, hei lou, hei. Apha jou lou. I gamsung uva hin, tumasang chun golvah abol lou mo ve ti, hiche golvah jong ahin phat ti. Ahinla neh kiti hi, koima poi hin, ati le ni a, ati le, kichan lou le. Hichun, neh khom hi, thupi, bon keng in, na vo kithao a chun, na kipa nge hin ti a chu ban. Mipi hung kikop khom ma chu mei a phu thei lou le, al chu. Hiche tobang diu khat chu ila uva hin a um ti nai, Christa le, Lhagao hin lam chu na hi, thei thei lou ahi. Ahin tunia kasei nom chu ahun nunung pen a thi ahi. Ina hin koimacha kipah pon ahi. Ahin la ho hin, tuni sei uvin, kipa diu ahi, ma hi, kipa ding thu sei sei uvin ahi vang hi thei ma lou. Abana nangma che le kai kiti le. Alu kiti. Iti ka tu um nalai ni. Iti tu. Hun thum, hun loupi, ti hun thum hi. Hun thum hi. Hi ti ke ti. Jinei na lama jong, Itiam evangelist ye, sin, kumul kan di dia, uicha kata ati ho, dana tu, yu dei va hi ne. Chu, ga chu lo. Ti tahsan na chu ga chu lo. Jinei na lama sa. Lamka, ka bag sunga, Nu le pa, Bible chang hi te hi ka he. Hoilai hi nai. Chenna thu a, numei le nupa alungset a, ajeh a bep te, ati te te ati. Apasal jong alungset a, ati ti e. Pasal in anu le apa da dan ania abe. Isi ui te ati ko. Ui ko ba ba te ho sei da ye ne. Isi la ai na ti ye. Tadi. Dia yang dia tak tahu. Hijeh chun, Israel khat in hitin asei kit. Mi jouse la mi la mi kit. Hitin asei. A insung nu lai dan a vei nu le. Ni, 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 kingai, alai, kan jong lo. Hijong le, Sala ni na te ten ta lo. Aka ne a, sala ni na te, ni ta te, le ka na ta ko na ko na, um lo lo la, ngai lo lo, na ko lo la, la, ni ni ne ke tu tu na, a ko ko ko. Amen. Tuna bana putur, hotu, tuna ne man. Na pha na ke ve. Ka kipah in. Ka pu hi mo lo ma, mu mu ya ka che ka tam mo hai. Ka pa kan ti lo ni ka ti kan pu kan man ti ni. Ka pen ka pa ti ti ro pau ken ko ma ni pa to sam kan kan se. Ko chen lo ni pa ma sa le ni. Ken lo ding ka ha le, ken lo vai le, tunia golom le, ken kang, ken bang, ken ang ding ang ding ni, a ken na ding, ang pang tai le, ken kang a tuai vai, ken kang a tuai vai, ken kang a tuai vai, ken kang a sa ta la pa nai, pa kan sei sei hi le, kela kang le, pa kela kan sei, pa kan pa sa ni. Tuni hin, nao hin, Pathen message a, Pathen pan puma, Pathen message a, chabang dan theng a le na pha. Ahin dan to, Pathen message a hin. Pathen ni te, ahin, ko la ni nao, Pathen dan hin. Pathen sam sa ka, si lo ni pa sa ka sa, yo, hung ni da mai mai chu hin. Pathen kan ke pa hin. Pathen dan chu hin sunga dinga. Na pa tang do. Nang hin han pai, Pathen ni te le, hung ni te le. Aboi a na boi pa te mun na kim lai na ma hin. Pa hin. Ka la ba da tu hin. Kam sunga hin ko ta mo ai ko te hin. Ko ki mun hin school ko pa hin da nu ya hin committee kam hin. Committee member mi si kam hin. Asanga hi lai ang chu, chu ka jin ne ke le, chu ang ka do ke mang ka mo dong ta. Evan pang tho tho in. Ken kana se le, kana ni, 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 le ka ti ni te, te ngai ni ka pa tu, ang tu ni ka pa le ni. Sai ni ka tong tin ka pa sa ni ka na pa ni. Ama ni lai tu ka thei tu poi. Pa, pa sa na lo ni, pa sa na le ko. Bo ka kai sa na lo ti, kai ti ka ka au ni. Lua lang hel lam te ka hi ven. Tuna jen ni yung pai na hung tam ta hung don na hi le tin kan ti lua lang hel ka lo. Tuna hi la tin ni ten ni tin hung don na hi. Lam le pa tin a ta na a pai pa hi. Tin le pa kan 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 ni. Tuni ama le tu kan te ka pa hi. Yan le pa ti le je le tin ni. Committee um chang chang kan ya pa ni. Tuni hin, tuni a dinga hi lamna pia, pa ka lim pen pen ka mo lim pen pi ka present mo pi ka pi wen. School committee na present pen mo mo na. Tu loi lamkai hon. Pen pen lim pen tu ni dan to pen na tu tu ni. In nei pa, pa, ai ba, in pa pen ti lo mo na. School committee na English Model High School a. School committee ho, hung cheng cheng, nang hung ding doh un lang, ding nong kila ding ho. Ta le chi de di, upa phai lam committee member in ti ho, ti ho lang sa pan ding. Pa lang committee ho. Hom lo le. Cheng na pa ho la ma, mi pa ye ding hung da da ding hung lang, cho cheng cheng. Hiche hi, kipa vetsahna school committee in, regular next week khat in ta kinga, kipa ta jinei le sun chang kipa vetsahna chi, ko ko kai ko min ki lo ke pan ke. Kita ti lang, khat ti ko school committee ko to, headmaster pa, headmistress nu ko, ti mun khat in lau ko ti. Tuhin, phat in thum mo in to ding kating. Khat na ding a chun i kin te na diuvin CC4 Riders. Amahon, phat in mo in, anung te a thom diu ding ka dam na sa nei. 2018 batch student ho in tin. Chiang kichai teng a chun, 85 ho hung hin tin. Chuteng le Tingthang High School class 8 ho. Amasapen in CC4 Riders ho. Mangla kum phan te. Kipa ume, masan, kipa khat hai tu. Hung bai mun lang. Tuhin, phat jong kimang sa dan tin tua ho chun. Akipapi jouse chun phan. Kipa man. Ija kipapi. Vetsahna tin kape diu chun pu ve hin kholu min tin pu te. Ya chu phat chan chu ni din mo. Kape la, kila din tang chilin. Kipapi na. Tin chu hin te. Amen. CC2 Riders, atuna kikabona phat lou kita tin mang kevin. Amaho bana dingin 2018 student ho. That's student ho. Amasapen in itobang phat pha gamla ipi ba, Pathen thangvahna kahin pe masa uvin. Ani channa itobang a, phat tamtah, compare in ijiuvin, keiho, yang 2018-19 batch jong, in tang a pen thum hi. Tuni ka sir pa ka sa ngai tau, headmaster pa hi, keiho jong. Student ho kahiuvin, 2018-19 batch ho kahiuvin, ka ngai uvin, ka sa uvin, ka sa nau ka sa le, Pathen pha sa le, cha le nau in nei ding le, boiler te, poisa te, poi ani hun a ding. Dong le, keiho jong, hung visit tha le, i kom na diu, ya tang, lim jong lim lou, neo jong neo lou, alai la, ei mu ding chi, keiho, tuni ka kikim pu ding chi le, pai khat le ma i kim tho tho ding le, kipa chu kai sei lou hi. Ka loi ho enjoy ding tin, chi, ka loi ho min pi tin, jo tin chu le, lim la na, tulai khat le, lim la tin, lim la chu lou le, te lou hi chi lou sai, lim kong la tu le smart na, chu keiho khat. Amasapen in, phat pha ni pha, eipiu pha, tuni, tuni le eiho ni, kitoupi, mangpi ngai keu, Pathen thangvahna kahin pe. Abanin, Tingthang le Masi, hiche, Mohan Tinga, Suinan ne, Thang Chunga, Loi Pai, Class na changin, kahin kipapi, congratulate, bol ve. Keiho hi, Saint Mary's High School, Churachandpur, Tingthang classmate ho kahiuve. Keiho classmate ho hi, kingailu tah kahiuvin, classmate kingailu competition ho number one kahiu ahi. Hichea hi, kei kiloi khom nauva hi Tingthang jong hi, kin jousea hung pang mi khat ahin, tuni jong keiho jong ahung thei cheng ahung uve. Aban le kadeisah nau chu ahile, Tingthang le Masi, loi le pai chengin, tuni nakichen nau. The parents nau jong Pathen thu hen lang, na thu se nau jong Pathen thu hen lang, min se min sip nau a Pathen in min nung mi pa se min so kan hen. Achaina in, keiho, classmate ho, china thang ti in, savel khat kahin pe tauvin, min se ni ahile, ka ngailut nau le, ka kipapi nau, vetsahna le, hetchetna, min bang nau, min thu ahi, ka kipah uve. Ani pa hin, kipa thilpeh, kipa bol neo tah kanei nom e tin. Tua pha mi ti lou va, mi jam gam ding ta ka pi mo ti le na, ko ti na hin. Ti chun ko na ta na kong lang, chun pa hin la man chom thei pe na ding mang la phan te. Kipa thilpeh, kipa thilpeh a mi a hung khom ta. Ka kikim lou lou lou. Chule, ka nen na kikim ta, chule, kim kiu lou ta. Kiu ka ti lou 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 na. Ka ta ta ka lou. Tuna kim kim pa. Kim kim pa. Tuna kim kim lou lou. Haosapu ahung thei lou le, Haosanu le pate. Lalneo, Kuki mun Lalneo. Ama hin, tuna ka lon ho hi, packet khat, parcel box khat in to piu hi. Mangcha lam tan. Mangcha hin camera an tu hai. Remminlun. Remminlun a um kit hin. Ningkhokim Motbung. Sambu hin. Entan kei ka hin bu lo, entan kei ka hin bu lo. Ka kino a, tu dia tu, di ba kino a, Sambu. Thangkhulun. Thangkhulun la um le. Nungkinghoi. Ama hi ti ne ko ai Nungkinghoi. An ko diam lo ham. A ho ki tu ta a ni. Sei ko kai. Sei ko kai, mo ki ma kai, ko ko sei ko kai. Pa Thang. Ama hin dana. Mo ki na ai, mo ka la ai. Kamboi, Kamnung, Kamboi hin dangka 10,000 in Kamboi. Lamtuin Didi. Ala ti ka la u ba na te ka la. Lamtuin dangka 10,000 in. Tu. Ani na ni pa la ka ti ka la u. Te min le lu la bu. Ama lo ne. Hung lo yi tin. Ka min le Hung Sai. Ama hi mo lo a ka gari u su lo ko lo ani. Ka min le Hung Kim ta ni mo ki na gari ko lo ani. Dia mai la ma la he ni bo lo. Ki ko lo ki lo dia mai la ma. Ko lo. Ka pu Lenkhomang hi, kam khat in sei ka tin. Lungdon lai ta hi, bong lam khat in tong le ta hi, in sa tong ma hong ta hi. Ka pu Lenkhomang chu hi, ki bong ta chi le ya ta ma hi, a tu ti wa be ka ti ti. Ka mo ti wa ti. ta mo. Dia ko. Khopi le pa ko ni ta. Ta ta. Kote hi ka kipana tah khat chu ka damlou lai a, ka pu tia thang ni le pu la ka ma mo pu la, ama ola sa hi ka ngai ngai a thang dam ti. Ka kin ka nei bot bot na nei bot ne pu te ka pu te ti a mo pu ne ka pu te ka ti na mo. Ka sen ba ta la ni ki pa. Ka ti a mo sen pu te lo a kam lai ta chu. Ama ola sa hi i dam pi a. I su dam a ya, ka dam mo mo tu ni yo ni. Pa dam na la le, ko le pa ni. Pa sa be be la sa sa ki na ka lam ni ke ti. Ka tu cha, kan cha min man tu. Pa ya le cha pa ke se, wan tu na ba na ko ki ki wan. Ba cha la ke la pa nu tu ni ngai le, ka chan no na ma se ni ba na kan ko ni ngai. Masapen in Pastor Pa Puma Tui Bung, den tu ki in den le wen. Abana Pastor Thangpi in pa in den. Abana Tingthang ki te ho. Ang in te chu a pha na min chu min boy ang in ne. Yo te na chun Reverend Richard Wanmang, ex MBC Chairman. Hichang hi, phat hi, iti na man ko mang ke ko. Kan ti ni ne man. Ko na masapen a ding in, Pastor Ong Kumang Tui Bung, ma ka kan ti. Ane tunia, i chapa kin thangin, ho kan ti na, ho lom na ni, i ka pa mu. Ke le ko ki ho ka. Ini hi, ti te te ding ti hi, keu. Apa hi ma keu ni ang lau, upa lau, upa lau. Kita hin ka nau hin roi ama bol kita. Chun ni bu bol chun ama ti kai. Kum 30 val hi, si de tu ma hin cheng a. Tua tin thang pa, pa he te tu ma hin kipa tu sa tu hi le. A insunga dinga hi houlam hile, inchen thudol hile, banglam chenga hi pa hen le ti keiva dinga mi phat chu kahi a. Kum 30 tabang kichen a, akei cha le kipa ti le kichen kha le. Tua i chapa u Thingthang in houdan dinga, houlam ho le. Chuni chu le i che che hi ho, i pa min vek a hi, thil khat bek i present ding ahi, kati uva. Tuna hung ngaitun kahi uva. Hitah a hin, pa he te hi, ka pa khut le keng, na pa ngai. Je houbung si le houbung hi ka pa, a khut le keng na, ka ro nai tu na keng ke. Pathen, ajo le employees church ahi le houbung a khut a, Achang le abei a bang chu pa hen le ho loi. Tui nung tak kile le lal boi si ke ti ho loi. To. Kum 30 val hi, hi keu ding sunga dinga hi. Bangkima ana do le ho vai ziakin. Tunia chate, ni tabang a, lopi taka, in a gun keu hin. Bang pha kasa, ke tu kipa tu ho ho ahi. Chun, kum 10, kum tabang hi ja kiche sungin. Kei le ka phai ka ti thei pua. Chule mi phatah le kahi pua, aphalou le kahi pua. Chule hinkho hi nopna ding a na kimang e. Chule na hin tua president kahi, area hin Electric Consumer Society hin president kahi, ajou teng le CWL le General Secretary kana hi, tuni loi lui tak tak ka hung tak loi, suri mang ho loi, chule tu loi lui ka mu le, atam hi le ka ngai na. Ai, thupi hi ka sam ta jeng in. Malsom ka hen lang. Ai, dei le, dei koi pa jong hung hen lang. Lampi doi hung jao ve, ati ahi. Ama hi hung hi ba ham. Kei ka pa mina kana kisam uvin, ama hi chu ka tin. Chunga jong hung hen lo. Lai, lai ka pong ke. Kei ka sim nge, presented to Mister Thingnang Haokip, this matrimony on 7/4/2022 by late Upa Lalkhuikam and Son, Tuibong CCO. Chun ama ni jong ni ama lang CC. Amen. Chung che che a dingin Pastor Nangmilien, nang pa ko sa nang ni pang sa e. Hello, la mama jeng. Jong le, tin thang in ki ve le nei pon tin nya ka la pa e. Ki ve lo dingin ve le in. Thil la nei pon tunin. Keiho hi High Central Education, masatah in kaboi uvin Christian School a. Tunia pat a ama jong hi High Central Family calling in wish kan bol nom e. Thilpeh neo khat kanei nom e. Hiti chu thil dang ngai pon, chi le soh kei diu ve. Anu phalana kiche tuni khat ga pe nom e. Tunia kasei nom chu, hiche kichepna hi. Ahivangin thil thum asuhdoh lou lai, kiman thei lou ahi. Hiche thil thum ho chu ipi ham ti ahile, chi angaiyin, chule gum stick angaiyin, electric a suhtoh angaiyin, kichenna hin, nu le pa, in-laws, family, jat chom chom, akibol khit kalse chu, kikiloi ma jou lou ahitan e, tunia hi super gum, gum gun hi kapeh nom e. Tunia hi amani nupa hung kivet na, hung kidoi to na jong ka chang nei lou ahi, sa kho pon. Tunia hi apa uvin alung a na ipi ham kahin sei a jong la jing na ka bol ahile, Easter chang nei lou a. Gum abol ahile, akilungset a jong chu, suhbeh cheh cheh jong ka nei ngai. A in-law jong problem bol sanga chu, u le nao tamtah aga hoi a, akap mai jong le, ageh, aga peh den thei ding chu kanei nei. Hichun, chi ga ve leu chun, tohna kakilou in hijongle, thil thum alu le kati chu in. Electric angaiyin, hiche angaiyin, hiche jong angai kit in nei. Hichun Christian marriage a hin, nupa, ji angai, numei angaiyin, pasal angaiyin, athumna chun Jesu Christa angaiyin. Hichun, khaojang thuma kihel lou chu, bailam tah potdan thei poi tia Solomon in asei banga chu. Tunia hi, Tinthang ahin, Vahsi ahin, Christa ahin, chu thum ajao ahile, anu le apa in asuhthang lou ding. Apete na lou na ji het lou ding. Lou na mai lou na ji het lou ding. Hichun, chi tunia hi, kan present nom e. Tunia notify ten ka present nom chu. Hiche gum jong hi, nga ka present nom e, ajeh ipi ham tia, ahile ka gel nom. Sa nga hi ipi ham. Pasal thum na nom e. Ama te ma ka het poi. Tam le ting e, pasal ko ni. Nai nong ta pha. Nai pha ven tu na ba ni hin. Tinthang nite ama pha le mang ven tin chiu le, Pastor Thongmang ama pha ni su ven sa le phan te. Tinthang nite, ni ni loi pha ni. Kei ho ban in, abana, Kala, mi te lam bana hi le, chai so na. Government to na bana, Reverend Peter Oman, ex MBC chairman ma pa, Phat pha eipeh uva phat chungnung pa Pathen thangvahna ipeuvin. Tuni tabang kachapa Kintoupi ni a, ngailutna a hung ka jouse. Amasan tuna minister a eitan u Pastor pa jana kapeuvin, keiho kathusei a pang, Venpu jana kapeuvin, mipite jong jana kapeuvin. Kipana jal in, Hallelujah, thupeh sam kapeuvin. Mipi nang tauvin. Hallelujah! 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 Kipa uve. Chapa le Pathen thang, Chapa le Pathen thang ding. Kina, kina u pang. Pakai a lang chang, bou lamkai ong ding. Kipa le, u le nao ngailutna jal a hung jouse, insung mi khat ngailutna, lemna, ngailutna salam kahin pe uve. Tuhin leng hi, kichan kei a ama dinmun hi um am ti hi, kei sanga nahet hoi lam le, ken jong changkhat chang kasei nom. Insung ngailu ahi. Insung ichan geiya ngailu ham tile, insung a ding mong mong a, Evangelist ana koi a, insung mi Christian hephalou, thilpha hephalou, jat nam khat, alhagao a sung na tu, kei sanga na man het to ve. Gamsung a ngailut, gamsung ichan a ngailut ham tia ahile, ajou in mu tauvin, amun lai tah school a bol hi. Agamsung a mipite, mi nu mi pa te, kapanpina thei te mipi man ta, school bol hi kiti thil mo min ai sai lou le. Ama hin, Ezekiel khopna pha chu, hitabang a school a bol hi. Houva ngaisahna chu ipi mo kit bang chu le. Hilai a, hilai quarter sunga, houbung a pu bang chu, hichu houva ngaisahna ta. Ama chu na hin, houva ngaisah jong ni na ngaisah mo ti, na ngaisah mo ti ai. Nikhat ni, hilai a insunga ka la pu ni kai le. A chief engineer pa ko ni. Ka upa Reverend Pu Hong e, ka hung ni man sa le ati. Ama khat ve khat mai mai pa chun chief engineer pa ka lo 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 ka ni ka ni. Chief engineer pa ka hung in, ka hung ka pa ka hung sa in, ka hung su ka masa pa ka chief engineer pa bill su in. Ke ma chu ta lo ka men. Esa ko chun, midang ho hin asungpil a ding jong le permission jat jat ni. Ama a ko le permission ni lai ni ma ti ye ye ni. Hichan ni chun ma chun ahi. Nahet sa ve ma na chun. Kei jong asungpil a ding a kasei ko le kahin sei ko le. Tuni hin, kum tampi sei ding kipa ka man ta in, hitabang, insung ngailutna nei, gamsung ngailutna nei, mi khat min kol a, i chapau, Thangboi, hitabang a, kipa a ahi mun ta, hitabang kin loupi ahi bol na, insung mi jong, ka kipa uve, ti hi, lam chom chom a bol tampi, a bol chu chom chom, ti hi, Doctor Hongpu le, private hung kimang uvin. Keiho khang in jong, insung ka ngailutna, ka le tunia ka chapa, ka chanu, ka mounu, amani hi, khatvei bou chan dingin, pon ka silpi nom uvin, amani hung jong uvin. Chuteng le, tuni, chuteng le tuni ka channel in, achesa, keiho, ECA, ka naopa, Aryan Atai, tua North East pa, Atai le, Angai chu chen nia, Lempi lam ko. Sa naopa chu ti ahin, numei chu na kum cha ka ni, kum si ti nai ti len chu cham nam ne. Ahin tulai chu pa sai ma pu, kingailutna, kilungsetna, taona, thingpuina mai ti ka hin. Christian insung pa sim lo ni, Pathen, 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 Pathen. Guest nu le apa, koi sang na din, ka pi in, jana, ko ko mi ko. Apa, ko mi ko sang na din, ko ko sang na din, ko ko sang na din. Apa hi, Tuan Pura, mi na mi ba lo, mi ka ka te so, mi, thusim na le. Apa, ko le hi, ka so hi, school a bol le. I am not a class, ila ka ti na, a to na school lo ni. Ama in ka lo, school ka na, ka pa, nu na lo ni ka ti, ka lo ni. Ani na, school ni le ka ti, school ka le. Ama na so ma ka ti ti ti, ka ka ti, ka ti ti, ni tu ti, ka ka so ni le. Ni ti su na ni ko ne le na la. Tu ni a ta pa, ni le ni. Ni lo ti ho la, a da ni le pa ka den ka man na. A lo su le, a ta pa na ka ti lo ti ni sa ma ka ni ti ho na. Ko le, ama na sum bu a tu ni le na ti a tu la ni ho ni na na. A ga ti ti pa ko ma ko sa ko ma. A ko da ko su ni mo nu pa ma kan ti. Ko le ama na so ma ka le ti ho ka ti ka pa ka su ni ka ni ka ti ho ta. Ni ka na pa sa ni ama ni ti le, a te ti ti ho ta ni. A pa le ka he ko ti ni ka na sa sa le ama ni ya. Ka ti sa ta ni ka ta ni ka ti pa we. Tuchana thilpeh, kipa thilpeh nang jakai nang hung bol ho jouse chun kipa thu sei kit un. Tun Pathen vahchoi la ana ngai hite un na. Nehru sa konin, Ingkop Nehru sa konin Pathen vahchoi la ana ngai hite. Jani sa konin, konau le, sa konin. Ho ta pumpi, lai le, ni. Ai nei pa, mo nei pa, ni, ni, sa konin. Society in nu ni hung bol kit phai din, ama le phat hung mang tai le phat te. Amen. In kikah uvin tin, tun, kipa thuseina phat chaina mang ding mong mong in sum bia pa, ama pa hem kuan, ama na ko na he. Pastor ho, ahilouleh upa ho, ahilouleh haosa ho, tuni nikho a hilai muna program lolhing tah a eimansah u, nangho jal ahin, tuni Pathen in lamsel a neipi nunga, program ho tai thei a eikoi u, i Pau Pathen thangvahna kahin pe jin in, aban le, ajonin, Lalin, tin khat katong thei le ati. Hiche chu aman, houbung te tu ti ding kahi ati chu. Tuin houbung te, kipa thilpeh khat, ni kihon ni na. Houbung thilpeh ding kana ngai kha in, kipa lam kasang in, houbung ten jong, in chan nei ten jong, in ten nei ti ta ti lang, tuni houbung in, tabang tah loupi tah, Pathen min loupina dinga, in nei bol nau kipa pina in, in nei ten jong bol hi, imasa ta nei pouvin. Neocha jongle, houbung tina ja thei ding tin, sasa kaina, atan ni mun le. Tunin, area sunga jong, program ho, ai ka tan ni ho mo, aban le, area working committee, department a tum tum ho jong, department tamtah nei te in, tunin area sung mite hon le, ahilouleh tuna thilpeh ho jouse hi, keiho insung mite hon jong, kipa thilpeh nei ti ho hi ka nei lou lou ding ahi. Hichun tunin, nangho vang sum le pai tamtah tah nan chen uva, kipa thilpeh lungpi tah tah nei ti ho hi, chunglanga Pathen in sanga tamjo napeh ding ahi ti chu, insung mi na ti la sei hin tin. Atehsana kasei doh nom kit chu, tuchung hin, inneipa le katupa le kei chulanga jani khe um lang chu kana vaibol tauvin. Ahinla tu le chate ho, ahilouleh kum chom chom a u le nao te ho tamtah hi jan hi langa tu kana chu ana boi ahitan, tunia jong boi kit u ahitan. Amaho jouse jal a hi, tunia hi, mipi hi chan in nehkhom, lunglhai sel a nehkhom thei ding u. Eina bolpi ho jal in amaho chunga Pakai min in kipa thu kaga sei kit in, sei vang le, Pathen min kingai thei ding ken, kakipah e. Jepa konin, Pai a kipa thuseina, phatchom tah in nangpu in ma tah in kipa thusei uvin. Pathen lungsetna jal in Pathen in ikingon ho, eilou thei uvin. Koima imacha um ding a, ikingon ho, eina ding khong tah in isi ha tah uvin. Chaina chana ihin pui u, i Pau Pathen thangvahna ipeh u ahi. Program conductor hi na ahin, houbung neisa kichang nau le, ana kiphat lam ahin, ana chilai hin, bol thil toh thil um jong, dailam tah hi chun, tuni nikho hin, hai lou jong um mai thei u hin, hijongle, Kei jong ka kal mai na hin, kei bang kama hung kibol chu hin le na chimona ho, ama le Pathen in ngaidam kan tumin, chuteng le adang keu le bonchauva kingaidam diu hin, Pathen in chimona kan bol kit in ahi. Hichan chu i phat u hin tin, tuin program kum thana, development kum thana toh, in man kit diu hin houbung chairman, Upa V. Thang, aman chu phat in la kit diu ahi. Ka Pa Pathen, phat nom tah nei kit jal in nang ka thangvah e. Nikho loupi tah nei masah e. Program ho, ka jo, ka chana nei kit uva, phat kei nei kit jal in na koma kipa ka nei. Tuni a nai pa, bol an to sa ko ni ko ni. Ani ho to ki dinga kan te na, an te na. Kinai lu kan ko na. Ka sa ka kan te na, an ko ni. Na ko ki na ko na. Ani ho to ki dinga, an te na, an ko ni. Ka program ho na ba nei te sa da ba ki pa ku se ku ni. Ka Pa Jesu min in ka hung thum e. Pathen vopsa chu leiset mite khen tahen. Ajeh chu Pa lunglhaina jal a tunia jangop chang lhon ahi. O numei, nangma hi natahsa a kona kijil a nahi. Genthei ni hihen, kipa ni hijongle, damlai kumkho a ding ka khut sui tai. Numei jipha chu a inneipu dinga, channa lallukhuh sangin aloupi jo. O pasal, nangma jong ka Pakai tia Pathen thilgon chu nahi. Ka ngailai sing sung lei ka kham hoi dan a, damlai hinkho a ding ka hin vel ta. Pasal jipha chu a inneipi dinga, lungmonna gou jouse sangin aloupi jo. Mi jouse lah a kichen hi ja um hen. Pathen vopsa chu leiset mite khen tahen. Ajeh chu Pa lunglhaina jal a tunia jangop chang lhon ahi. O Pakai, ka Pathen, Jat chu leiset mite ven tahen. Ajeh chu Pa lunglhaina jal a tunia Jangkot